Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv yuav los saib txog ib tug phooj ywg los yog ib tug muam uas koj tau muab koj sab tes kom kuv pab saib tso rau hauv YouTube no. Yog li ua ntej uas peb yuav mus saib txog koj cov kab tes no, ces cia kuv thov muab piav me ntsis me ntsis txog ntawm koj txoj hmoov tso. Piav tag koj txoj hmoov lawm peb mam li mus saib txog koj cov kab tes na. Yog li koj yog ib tug neeg uas koj yug nyob rau xyoo 1989 thaum lub 5 hlis, ces koj yog tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo na. Mas ntawm koj txoj hmoov uas tau muab sau tseg los yog tau muab sau tseg tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no, nyob rau lub neej tiam tag los uas ua ntej koj yuav los thawj thiab nyob rau tiam no. Yog hais tias tiam no koj yog tus poj niam na, tiam no mas koj yog tus poj niam lawm raws li kuv paub los yog raws li koj qhia tuaj koj yog tus poj niam lawm. Yog hais tias koj yog tus poj niam lauj no ces txhais tau hais tias tiam tag los koj yog ib tug txiv neej los yog koj yog tus txiv neej nyob rau tiam tag los ces tiam no koj yog tus poj niam na, koj thiaj thawj thiab los yog tus poj niam. Yog hais tias leej twg los xij na, yog koj yog tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo es koj yog tus txiv neej no na, tus no mas yog tus txiv neej uas tsis yog tus muam no lawm. Yog koj yog tus txiv neej no ces tiam tag los los koj kuj yog ib tug txiv neej thiab, koj rov qab thawj thiab los yog tus txiv neej no na. Qhov no mas hais thuaj pais lawm tsis yog hais tus muam no. Ho xam lab ntawm tus muam uas tus tswv sab tes no, koj yog tus poj niam lawm no ces qhia tau hais tias tiam tag los koj yog ib tug txiv neej na, ces tiam no koj thawj thiab los koj yog tus poj niam na. Qhov no qhia li no rau koj. Koj txoj hmoo thiab tus ntsuj plig uas tau yug los mas qhia tau hais tias koj yog tus neeg uas thaum lub ntuj los yog thaum uas Vajtswv Yawmsaub los yog tias pem ntuj no na, tso koj los ua neej lawv xa koj tus plig los mus ua neej nyob rau ntiaj teb no, koj tus ntsuj duab ntsuj plig ntawd na, mas lawv xa koj los poob rau ntawm ib lub hauv paus vaj khaum na. Mas tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no, tsis hais tus muam no los yog tus neeg twg los xij yug rau nab xyoo no ces tib yam nkaus xwb, koj txoj hmoo los mus poob rau ntawm ib lub hauv paus vaj khaum lawm. Koj txoj hmoov tus ntsuj tus plig ntawd los mus poob rau ntawm lub hauv paus vaj khaum lawm. Hauv paus vaj khaum ces nim no peb yeej paub hais tias hauv paus vaj khaum yog tsob ntoo zoo li cas na. Ces ua ntej koj los mus poob rau ntawm tsob hauv paus vaj khaum ntawd lawm no ces koj mam li los mus thawj thiab rau koj leej niam leej txiv tom qab no na. Hais li no kom nej nkag siab. Lawv xa ntuj ceeb tsheej los mus los yog raws li peb kev ntseeg na, ua li hais uas peb kev ntseeg hauj laj xaj, ces kev sau tseg, kev teev tseg ces hais tias tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no, tus ntsuj tus plig los mus poob rau ntawm lub hauv paus vaj khaum lawm. Tom qab ntawd ces tus ntsuj tus plig mam los mus thawj thiab rau koj leej niam leej txiv mam li yug koj los no na. Ces yog koj yog tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no tsis hais poj niam los yog txiv neej, koj yuav tau cog ib tsob vaj khaum rau hauv koj vaj koj tsev na. Raws li peb paub mas vaj khaum mas tsis zoo cog rau hauv vaj hauv tsev na, vaj khaum na. Nej mus pom nyob rau tom vaj los yog nyob rau luam kiv li tias temples no, nej pom cov vaj khaum loj loj tod na. Tab sis peb yeej muaj ib co vaj khaum uas cov ntoo vaj khaum me me uas cog nyob rau hauv vaj hauv tsev zoo li kuv muab rau nej pom ntawm no na. Cov ntawm no yog cov ntoo vaj khaum uas peb tuaj yeem cog rau hauv peb lub vaj lub tsev los mus txhawb peb koj txoj hmoo. Yog li ntawd koj yog tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no no ces koj tus ntsuj plig los mus poob rau ntawm tsob hauv paus vaj khaum no lawm. Koj yuav tau cog ib tsob vaj khaum zoo li uas cov kuv muab rau nej tab tom pom nyob rau ntawm no, los yog nws tseem muaj ntau ntau hom na vaj khaum na. Tab sis mas qhov no yog qhov kuv muab qhia rau peb tias cov vaj khaum uas me me lawv cog nyob rau hauv vaj hauv tsev cog kom zoo nkauj nyob rau hauv vaj hauv tsev yog cov uas me me li no nyob rau tej lub hub li no, los yog tej lub taub li no, koj tuaj yeem mus yuav los txawb rau ntawm koj qhov rooj los yog txawb rau ntawm koj lub vaj ua ib qho chaw uas zoo nkauj rau koj na. Cov neeg vaj khaum, yog li ntawd mas tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no yuav tau cog ib tsob vaj khaum no nyob rau hauv koj lub vaj lub tsev txhawb koj txoj hmoo na. Vim yog koj tus ntsuj duab ntsuj plig lawv xa los poob rau ntawm lub hauv paus vaj khaum mas koj tus ntsuj duab ntsuj plig nyob rau ntawd. ces koj thiaj yuav tau cog nyob rau ntawd na. Koj txoj hmoov ntawm tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no no ces koj txoj koob txoj hmoo ces nws yuav nyob rau ntawm koj lub plab na. Mas qhia rau koj hais tias koj yuav tsum tau ceev faj pov thaiv tiv thaiv koj lub plab kom zoo, txhob cia dab tsi raug koj lub plab na. Vim yog hais tias koj txoj koob txoj hmoo nyob ntawd ces yog tias muaj yam dab tsi los raug koj lub plab ces yuav ua rau sav koj txoj koob txoj hmoo na. Qhov no mas hais raws li ho la xaj los yog hais raws li uas zodiac na, horoscope uas lawv tau sau tseg xwb os, tsis yog kuv txhob txwm lam tau lam hais los yog kuv lam xev los mus hais na. Qhov no mas kuv tsis yog Yawm Saub os, tab sis mas kuv yog tus kawm paub hais tias nyob rau hauv phau ntawv uas muab sau tseg nyob rau ho la xaj, muab sau tseg ces qhia li no rau nej xwb, es tsis yog kuv yog tus lam tau lam hais, kuv yog tus hais raws li ntaub ntawv keeb kwm muab sau tseg nyob rau hauv no. Mas koj yog tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no ces koj yuav tsum tau cog ib tsob vaj khaum thiab koj yuav tsum saib xyuas koj lub plab kom zoo vim koj txoj hmoo nyob rau ntawm koj lub plab lawm no na. Mas yog li ntawd lub Venus na, lub Venus mas yog lub uas tsis paub hais tias lub hnub qub no peb lus Hmoob peb hu li cas. Lub Venus no ces yog lub uas kuv muab kem rau nej pom nyob rau ntawm no los yog rau koj tus tswv pom nyob rau ntawm no hais tias lub Venus no yog lub hnub qub uas peb hu tias daus phab xub no. Lub daus phab xub los yog lub Venus no, lub hnub qub no nws yuav yog koj lub qhov ncauj na. Mas koj yog ib tug neeg uas nyiam hais lus muaj ntsis khav tsawv na. Yog koj yog tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no, mas koj lub hnub qub uas ua koj lub qhov ncauj yog lub daus phab xub los yog lub Venus no, mas koj yog ib tug neeg uas yeej nyiam hais lus muaj ntsis khav tsawv. Qhov no mas txawm hais tias tej zaum koj tsis tau ua li no los thov zam txim thiab, tab sis mas raws li ho la xaj muab sau tseg koj yog ib tug neeg zoo li no. Koj yog ib tug poj niam mas koj lub neej lwm yam zoo tag nrho lawm na, tab sis koj yog ib tug neeg uas txom nyem mus rau fab kev sib hlub, fab kev txij kev nkawm, qhia li no rau koj tau paub. Ho lub hnub na, lub hnub uas yog peb hais tias duas tas ven, lub hnub ces peb sawv daws yeej paub zoo. Mas lub hnub nws yuav yog koj lub siab ntsws na, nws yuav yog koj lub siab ntsws. Mas koj yog ib tug neeg uas siab kub kub, saib koj tus kheej muaj nqis dua lwm tus na. Koj yog ib tug neeg uas tsuav tsuav txiaj tsuav ntsim na. Qhov hais tias tsuav txiaj tsuav ntsim no ces txhais tau hais tias koj pab ib tug neeg xws li koj tus txheeb tus ze los yog ib tug neeg twg los kav liam na, koj pab nws tsis hais ib zaug ob zaug lawm los kuj xij. Ces thaum koj zoo siab mas koj pab nws na, tab sis thaum koj chim siab tuaj ces koj pheej tsuav tsuav rau nws hais tias, ob yau, kuv mas nim pab koj npaum no npaum no no na. Ces tsuav txiaj tsuav ntsim ces txhais tau li no, koj pab lawv tag tab sis mas tom qab koj pheej hais hais tias koj pab pab lawv no na. Es koj tsis hais tias koj txaus siab pab lawm ces tom qab zoo thiab phem los kav liam muab pab kiag rau nws ces koj yeej tsis hais txog li lawm na. Mas koj tsis yog li no, mas koj yog hom neeg uas thaum koj pab lawm ces koj pab ntag, tiam sis mas lwm hnub ces koj chim ces koj yuav tsuav rov qab rau lawv mloog hais tias koj mas nim pab npaum ub npaum no rau lawv no na. Mas yog tias koj yog tus neeg zoo li no no mas xav kom koj ceev faj thiab khoom koj lub siab thiab. Yog koj paub hais tias zoo li no no ces koj txhob tsuav tsuav thiab na. Yog koj tsuav tsuav no ces ua rau koj lub neej muaj yeeb ncuab na. Piv xam li koj tus hlub na, tej zaum koj hlub hlub nws tshaj plaws na, tab sis mas thaum koj sib ceg mas koj yuav laij tias kuv mas nim hlub koj npaum ub npaum no, yuav npaum ub npaum no rau koj, ua zoo rau koj npaum ub npaum no na. Ces koj laij laij li no, piv xam li zoo nkaus koj khib khib nyob rau cav tom qab no koj muab ua rau lawv tag tab sis mas koj khib khib na. Mas nws yog lub hnub ua koj lub siab lub ntsws, mas koj yog ib tug neeg uas xam pom koj tus kheej ntau dua, xam pom koj tus kheej muaj nqis dua na. Qhov no mas qhia rau koj tus neeg yug nyob rau nab xyoo no. Txuas ntxiv ces yog lub Saturn no. Lub Saturn no ces tsis paub tias lub hnub qub dab tsi, yog peb lus Hmoob vim tias peb tsis muaj ntaub ntawv teev tseg tias yog lub hnub qub dab tsi. Uas lus Nplog peb hu tias daus xaum no na. Lub daus xaum uas yog lub nej pom nyob rau ntawm no, nws yog lub uas ua koj sab tes na. Ces koj yog ib tug neeg uas ua dab tsi ces nqis tes hlo ua xwb ntag na. tsis to qeeb tsis to ntev li ntag, ua dab tsi yuav muaj phem ua dab tsi, txaus siab ua dab tsi, txiav txim siab ua dab tsi xwb ces yeej nqis tes hlo ua ntag, ua yeej ua tau zoo tiag tiag. Ua nrawm nroos na, ua ces yeej ua kom tau zoo xwb ntag. Piv xam li tias ua lag luam los yog ua teb los koj yeej nqis tes ua ua ntej, ho ua zaub ua mov los koj yeej ua qab dua luag, koj yeej txawj txawj ua na, koj yeej muaj ib qho uas nim no zoo tshaj lawv los yog ua tau ib qho uas kom nws hais tias, o, koj ua zaum no mas ua rau peb tau pom kiag hais tias qhov no yeej zoo kawg lawm no na. Mas koj yog ib tug neeg uas ua tau muaj ib qho zoo li no na. Mas txuas ntxiv lub daus as qhas, lub daus as qhas thiab daus nim no phab hab na, daus as qhas thiab daus phab hab ces yog ob lub uas nej pom nyob rau ntawm no. Ob lub ntawm no mas nws ua koj sab taw na, nws ua rau koj yog ib tug neeg uas tsis nyiam nyob twj ywm los yog tsis nyiam nyob hauv tsev na. Koj yog ib tug neeg uas nyiam nyiam tawm rooj mus nrhiav lag nrhiav luam mus khwv nyiaj khwv txiaj no na. Ua dab tsi los xij na koj nyiam tawm rooj mus khwv mus nrhiav. Zaum no ces hais txog txoj kev ua neej xwb no mas, tawm rooj mus khwv mus nrhiav mus nim no kom tau nyiaj los yog kom lub neej ua txhua yam los txhawm rau lub neej na. Koj tsis yog ib tug neeg uas nyiam puag tes puag taw pw los yog tub tub nkeeg li cas na. Koj yog ib tug neeg nquag nquag li no na. Tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no, lub daus as qhas thiab lub daus phab hab no nws los ua koj sab taw ces koj yuav mus zoo li no. Ces hais txog ntawm koj txoj hmoo lauj no ces koj yuav tau txais kev nyuaj siab na thaum koj muaj 13 xyoo ib zaug, thaum koj muaj 25 xyoo ib zaug, 27 xyoo ib zaug thiab 66 xyoo ib zaug na. Qhov no yog kev nyuaj siab yuav tshwm sim rau koj. Ces txog cov xyoo no no ces koj yuav tsis tau ceev faj thiab na. Ces txuas ntxiv, koj yog tus neeg uas yug nyob rau thaum lub 5 hlis na. Yog li no qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg uas txawm koj ua laj kam los yeej zoo na, ho yog koj ua liaj ua teb los yeej zoo, ho koj ua lag ua luam los yeej zoo na. Ces koj yog ib tug neeg uas ua tau tag nrho, txawm tias ua laj kam los lawv yeej nyiam koj, ua lag ua luam los lawv yeej nyiam koj, los yog koj yeej ua tau lag tau luam, ua teb los yeej nim no khwv tau noj tau haus tau nyiaj tau txiaj na, koj ua dab tsi los yeej nce tes na, koj txoj hmoo zoo heev. Yog li ntawd yog hais tias koj yug nyob rau lub 5 hlis na, ces hais txog kev txij nkawm na, kev txij nkawm koj yuav tau txwv tus neeg uas koj txhob yuav na, uas tsis yog koj tus txij tus nkawm na. Ces koj txhob mus yuav tus neeg uas yug nyob rau npua xyoo na. Tus neeg yug nyob rau npua xyoo, npua yog koj tus yeeb ncuab na. Tsis hais kev txij nkawm xwb, kev phooj ywg los yog kev dab tsi kuj xij, kev sib raug zoo, koj yuav tsum tau ib nyuag zam los yog zam kom dhau tus neeg uas yug nyob rau npua xyoo na. Txawm neb yuav ua phooj ywg los neb yeej tsis tshua sib haum los yog neb yeej tsis sib haum na, nab thiab npua. Txawm hais tias neb ua phooj ywg ua lag ua luam ua ke los neb yeej tsis sib haum, mus yeej tsis tau lag tau luam na. Thaum ub peb tej laus nyiam nyiam mus plob na, piv xam li ib tug neeg yug nab xyoo, ib tug neeg yug npua xyoo, nkawd mus plob mas nkawd yeej tsis tshua tau tsiaj los yog nkawd yeej tsis tshua tau tua na, nkawd yeej npeeg ntau xwb na, vim tias nkawd hmoov tsis sib haum na. Peb tej laus twb hais tias hmoov tsis sib haum no ua dab tsi los ua tsis tau na, yog yus nrog nws ces ua tsis tau, yog nrog lwm tus ces ua tau na. Ces nab thiab npua yog hmoov tsis sib haum, tsis hais kev txij nkawm los yog kev phooj ywg los yog kev txheeb kev ze dab tsi. Piv li tias koj muaj ib tug niam hluas yug npua xyoo, koj muaj ib tug niam hluas yug nim no nab xyoo, ces ob tug no yeej tsis tshua sib haum li os, txawm niam txiv ib plab yug los nkawd tsis tshua sib haum os na. Mas qhov no qhia li no rau koj. Ho tus neeg zoo rau koj yuav mus poo nrog los yog koj tus txij tus nkawm ces koj yuav tsum xaiv tus zoo tshaj plaws ces yog liab na. Tus neeg uas yug nyob rau liab xyoo thiaj yog koj tus txij tus nkawm thiaj yog koj tus phooj tus ywg, neb mus ua ke, neb thiaj li tau, neb thiaj li khwv tau nyiaj los yog neb txoj hmoo thiaj sib haum thiaj sib raug na. Ua dab tsi los neb ob neeg ua thiaj li tau. Ces yog li tus neeg uas yug nyob rau nab xyoo no yuav tsum tau txwv tus neeg uas yug nyob rau npua xyoo, thiab tus zoo tshaj plaws rau nab ces yog liab na. Qhov ntawm no yog kev xaiv phooj xaiv ywg los yog kev txij kev nkawm uas muab hais nyob rau ntawm no. Mas koj muaj 32 xyoos nyob rau xyoo no na, koj yug xyoo 1989 lub 5 hlis, ces txog rau xyoo 2011 lub 5 hlis no no ces koj nyob rau 32 xyoos na. Ces qhia tau hais tias xyoo no yog ib xyoo tsis tshua zoo rau koj, xyoo uas koj muaj 32 no na. Koj lub siab nyob tsis tus, thaum koj zoo siab ces koj zoo heev heev na, thaum koj chim siab ces koj yuav chim heev heev kawg li. Ua li peb tab laus hais tias thaum hlub ces hlub kawg siab na, thaum ntxub ces ntxub ti txha na, nyob rau xyoo no koj na. Xyoo no koj lub siab kub kub na, koj xam pom txog koj tus kheej ntau xwb. Xyoo no koj yuav tau ceev faj kev muaj mob muaj nkeeg, yeeb ncuab nyob ze ze koj, ceev faj tsam raug tsiaj tom xws li raug dev tom, raug nab tom los yog raug lwm tus tsiaj uas cov tsiaj ntawd cov tsiaj phem los yog tsiaj muaj taug tom yus, qhov no koj tau ceev faj na. Thiab ceev faj xyoo uas koj muaj 32 xyoo no yuav muaj khoom ploj los yog tsam koj yuav ua khoom ploj khoom poob qhov twg na. Mas yog xyoo no, mas yog hais tias ntxeev hlo 32 xyoos mus rau 33 lawm lauj no na, txog uas lub 5 hlis 2022 uas koj nce hlo mus rau lub hnub nyoog 33 lawm na, ces xyoo tom ntej no kuv qhia rau koj hais tias yog ib xyoo uas zoo heev rau koj na. Koj yuav tau yam uas koj npaj npaj tseg los ntev ntev lawm, koj yuav tau yam ntawd raws li koj lub siab tos, raws li koj lub siab npaj cia na. Yuav tau yam uas koj txaus siab hlo lauj. Yuav muaj tus neeg los mus pab rub koj tes, yeeb ncuab yuav txav deb deb yus, yeeb ncuab yuav tsis ua li cas rau yus, lawv yuav tsis muaj lub siab khwv tias yuav ua phem rau yus, lawv yuav ua phem los yeej ua tsis tau li cas rau yus na xyoo tom ntej no na. Yuav muaj noj muaj haus na, tau nyiaj zoo, yuav tau tsiaj ob txhais tes taw los yog plaub txhais tes taw xws li qaib, npua, nyuj, twm na, koj yuav muaj hmoo mus tau cov tsiaj no los yog tau, yog hais tias xav, cov xav xoom tiv xib tiv, suav txog tus qaib txog tus nyuj tus twm na, koj yuav muaj hmoo tau los mus li no. Thiab koj yuav ntsib tus hlub nyob rau xyoo 33 xyoo no yog hais tias koj tseem tsis tau muaj txij nkawm na. Yog hais tias koj tsis tau muaj txij nkawm ces nej no tias lwm xyoo uas yog 33 xyoo ntawd ces koj ntsib kiag tus hlub lauj na. Mas qhov no yog hais txog thuaj pais nyob ntawm koj txoj hmoo na. Ces peb saib koj txoj hmoo no tag lawm ces peb mus saib koj cov kav tes na. Npaj no peb ho mus saib koj cov kav tes txuas ntxiv li tom ntej no. Yog li ntawd peb twb saib koj txoj hmoo thuaj pais tag lawm ces npaj no peb los saib rau koj sab tes na. Yog tias peb saib koj sab tes xwb ces yeej paub tsis tag thiab, peb saib koj txoj hmoo xwb ces yeej paub tsis tag thiab. Yuav tsum saib ob qho ua ke na, yuav tsum saib koj sab tes thiab koj txoj kab tes thiab, yuav tsum saib koj txoj hmoo thiab na. Vim tias koj cov kab tes ua li hais tias zoo li daim phem thij rau koj taug kev no na. Ces peb los saib koj cov kab tes. Ua ntej no peb los saib koj cov saw tes na. Sab no tsis tshua pom tseeb pes tsawg tab sis mas raws li kuv saib no xwb yeej zoo lawm na. Ib txog no, ob txog no, peb txog, zoo nkaus koj tseem muaj txog thib plaub hauv no thiab na. Uas koj cov saw tes no yog ib co zoo na. Sab tes no, sab xis los kuj ib yam, saw tes muaj dag muaj zog zoo, noj qab nyob zoo na. Muaj nyiaj muaj txiaj na, koj yog ib tug neeg uas cov saw tes no zoo heev na. Qhia no rau koj tau paub. Txoj no los kuj zoo thiab. Koj cov saw tes no puav leej zoo lawm. Txoj ib no qhia tau txog tias koj yog ib tug neeg muaj lub dag lub zog zoo, tsis tshua muaj mob tsis tshua muaj nkeeg. Txoj ob no qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg uas khwv nyiaj khwv txiaj los nce tes, vim hais tias koj cov kab tes no nws zoo heev. Koj yeej pom zoo li no na. Koj yeej pom hais tias zoo li no ne, zoo nkauj heev na. Nws yeej tsis tu yeej tsis ntshi li na, yeej tib txoj zoo nkauj li no xwb ces qhia tau tias zoo heev na koj txoj saw tes no. Cov no zoo nkaus yeej zoo ib yam nkaus na raws li kuv pom li no. Ces koj cov saw tes no, kev noj qab haus huv, lub dag lub zog los zoo, kev khwv nyiaj khwv txiaj los zoo na. Txuas ntxiv peb mus saib txoj kab tes lub neej txoj sia, peb mus saib sab laug no ua ntej na. Peb mus saib sab laug no ua ntej. saib koj sab tes no no mas koj yog ib tug neeg uas muaj khuam xab xoom, ib yam li Nplog hais tias xab xoom. Koj lub siab mas xyov koj xav ntau yam kawg nkaus na. Koj xav ntau yam heev li vim tias koj saib na, los li no ua txog ua txeg li no na, ces mam li ncaus txoj kab tes lub neej txoj sia los li no, ces mam li los txuas txoj kab tes lub hlwb nyob puag tom no. Qhia tau hais tias koj lub neej mas koj yuav ua ib yam dab tsi los koj yeej xav tsis tshua tawm, xav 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 hais tias puas yuav ua ne los yog xav xav hais tias ua kiag los tsis tau ua thiab lauj na. Koj yeej muaj kev txiav txim siab ntau zaus na, xab xoom kawg nkaus nyob rau koj lub neej na, qhov no yog qhia tau li no. Ho koj txoj kab tes lub siab na, koj txoj kab tes lub siab no koj pom tias muaj ib co muaj ntsis khoob nyob rau ntawm no. Muaj qhov tej qhov khoob li no txhais tau hais tias koj lub neej no yuav muaj qhov plam los lawm xws li yuav muaj lub neej tau ua poj nrauj los yog lub neej yuav tau sib plam sib tso ib teg nyob rau ntawm no. Vim yog nws muaj tej qhov khoob li no, tej qhov khoob li no nyob rau hauv no ces qhov no yog ib qho ua kaj uas koj yuav muaj ob lub neej los yog koj yuav muaj ob tug txij nkawm los yog koj lub neej yeej piam ib teg los lawm na. Ho koj yog ib tug neeg uas lub siab no tsis tshua ntev pes tsawg, koj tab tom yog hom neeg uas xav txog txoj kev khwv nkaus nkaus xwb na. Ua li twb tau hais ntawd uas koj yog ib tug neeg uas xam pom txog koj tus kheej ntau tsawv na, qhia rau koj li no. Vim hais tias yog tias koj yog ib tug neeg uas lub siab ntev mas koj yuav tsum los txog ntua pem no na, yuav tsum los txog ntua pem no. Tab sis koj lub siab los txog ncaj ncaj ntawm tus ntiv tes no xwb ces poob kiag rau lub dawm, lub roob uas kub ntxhov na. Ces koj lub siab kub kub ntxhov ntxhov na, koj xav txog nyiaj txiag xwb na, koj xav txog txoj kev khwv rau hauv koj lub neej xwb na. Mas koj yog ib tug neeg uas lub siab kub kub, koj xav txog txoj kev khwv, koj xav txog kev khwv nyiaj khwv txiaj xwb. Hais txog kev hlub kev sib zam dab tsi tej zaum koj nim no tsis tshua xav pes tsawg na. Thiab koj lub neej kuj muaj muaj kev nyuaj siab thiab kev ntxhov plawv nyob rau qhov no, koj muaj cov kab tes tshwm li no. Ntawm no peb los mus saib txog txoj kab tes uas txoj kab tes hais tias yog txoj kab tes muaj hmoo na, kab tes vas xas nas tuaj li no na, tuaj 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 txog no tab sis mas les fia tuaj rau lub roob no thiab, tom lub daws no na. Twb yuav zoo lawm, tuaj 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 txog ntawm no twb phim hais tias zoo lawm na, yog nres ntawm no ces twb yog qhov zoo lawm ho, haj tseem ncaj qha rau puag tom lub niag qhov no thiab lauj na. Qhov no ces qhia tau hais tias koj txoj kab tes, koj txoj hmoo no, koj txoj kab tes muaj hmoo no twb ua ua yuav tau raws li qhov koj ntshaw los haj tseem tsis raws siab xav thiab na, haj tseem plam kiag lawm thiab na, mas qhov no koj yuav tau ceev faj na. Tej zaum yeej muaj ntau yam uas raws koj siab xav lawm tab sis mas koj yeej plam ntau teg thiab os. Vim yog hais tias koj ua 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 raws li koj lub siab xav na, koj txoj kab tes lub hlwb no, koj lub hlwb xav tau ces koj lub siab twb ua mus na. Ces koj tuaj txog ntawm no, tab sis mas haj tseem mus poob kiag rau tom no thiab na. Lub nim no kis tes tom no ces yog lub uas tsis raws siab xav na. Yog txoj kab tes los nkag tom no ces koj yeej ua ntau yam uas tsis raws siab xav. Muaj ntau yam yeej raws tiam sis mas yeej muaj ntau yam uas koj tag kev cia siab kawg nkaus, tag kam las cais kawg nkaus na, hais tias koj nim no ua npaum li no ces ho tsis tau thiab na. Ces qhov no yog ib qho uas koj tau ceev faj na. Txuas ntxiv ntawd kuj muaj txoj kab tes muaj suab muaj npe los li no, nce saum no kuj yog qhov zoo thiab. Koj haj tseem muaj txoj kab tes no ib txog ncaj qha rau pem tim lub dawm no rau tim no. Qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg uas txawj hais lus ua lag ua luam, hais lus lawv nyiam, koj hais lus, koj tham lag tham luam ces lawv nyiam na. Koj yog ib tug neeg uas txawj txawj tham lag tham luam, tham lus haum lawv siab na, koj yog ib tug mej khab uas lawv nyiam na, hais lus lawv yeej raug lawv siab na. Nyob rau ntawm no muaj ib txog nce li no saud txhais tau hais tias koj lub neej los txog rau ntawm no yuav pab xub phum xam lej ib teg na. Yuav pab xub phum xam lej ib teg nyob rau ntawm no, koj yuav muaj ua tau ib yam dab tsi zoo nyob rau ntawm no. Tseem muaj cov no nce los mus txhawb thiab na, yuav pab xub phum xam lej ib teg nyob rau ntawm no. Muaj ib txog nyob no, txoj no yog txoj kab tes uas lwm tus txhawb nqa koj na, yeej muaj neeg pab txhawb nqa koj tas li na. Tab sis mas npa ham nyob rau qhov khuam mas yeej muaj ntau tsawv thiab. Lub no yog roob niam roob txiv, npa ham qhov khuam nyob rau hauv no qhia tau hais tias koj yeej muaj npa ham qhov khuam kawg nkaus thiab na. Kuv tsis paub hais tias npa ham dab tsi tab sis koj yeej muaj kawg nkaus. Ntawm no koj muaj ib co kab tes nce ntawm no, qhia tau hais tias koj lub neej yeej ntxhov kawg nkaus thiab. Yeej muaj ntau yam zoo tab sis yeej ntxhov quav niab nyob rau koj lub neej thiab koj tsis paub hais tias ntau yam los yog ntau zaus koj yeej tsis paub tias koj yuav ua dab tsi li na. Ces ntawm no yog sab laug, peb mus saib sab xis rau koj. Sab xis ua li kuv tau hais ntawd, qhov no ua txog ua txeg no kab teg ntshis ntshis, tsis sib txuas no, ua ntxhov quav niab li no, txhais tau tias koj lub neej mas thaum nyuam qhuav pib mas yeej ntxhov quav niab kawg nkaus, yeej nyuaj kawg nkaus, thiab koj txoj kev txiav txim siab mas koj txiav txim siab ntau zaus kawg nkaus koj mam li ua tau ib qho no na. Tas ntawd los txuas rau koj txoj kab tes lub neej txoj sia los li no, los kiag li no puag nram no lawm. Txog ntawm no muaj qhov ncauj kiag li no. Peb los saib txog hais tias koj txoj kab tes no koj muaj ib txog zoo nyob rau ntawm no ces kuv muab pauv xim koj thiaj li pom tseeb. Xws li txoj no na, txoj no na, txoj uas koj yeej pom nyob rau ntawm no, koj sab tes koj yeej paub zoo txoj no, thiab tsis tas ntawd koj tseem muaj txoj zoo li no los txog kiag ntawm no, qhia tau hais tias koj lub neej koj yeej ib txwm khwv nyiaj tau thaum me me los na, nkaus koj txawj khwv nyiaj na, thaum me los koj yeej txawj khwv nyiaj na. Nyob rau ntu no los mus txog rau ntu no koj yeej txawj khwv nyiaj kawg li na, koj khwv nyiaj yeej tau nyiaj kawg li. Koj ua dab tsi los yeej nim no tau raws li siab xav thiab muaj txoj kab tes txhawb uas txoj ntev ntev tom no. Txoj no yeej muaj tus txhawb nqa koj tag lub neej li na, tiam neej no koj yeej muaj tus txhawb nqa koj. Txoj no yuav yog txoj kab tes uas niam thiab txiv los yog tej leej nus nyab nus los yog tej txheeb tej ze los yeej txhawb nqa koj na. Koj yeej muaj txoj kab tes txhawb nqa no zoo heev rau koj. Ces koj yuav pab xob phom xam leb ib teg nyob rau ntawm no, koj pom koj txoj kab tes nyob rau ntawm no. Pab xob phom xam leb ib teg nyob rau ntawm no, txoj kab tes Vasana no na. Koj yuav los mus pab xob phom xam leb ib teg nyob rau ntawm no na. Yuav los pab xob phom xam leb ib teg nyob rau ntawm no thiab na. Yuav los pab xob phom xam leb ib teg nyob rau ntawm no thiab na. Koj mas koj yuav muaj ntau zaus pab xob phom xam leb na, koj yuav tau ntau yam na. Koj txoj kab tes no tshwm ntawm no txhais tau tias txhua txhua yam nyob rau ntawm no koj ua koj xwb os. Hauv koj lub neej, koj niam koj txiv lawv kuj tsis muab ib pob nyiaj dab tsi rau koj, tab sis mas koj yeej ua koj xwb. Tab sis mas koj yeej ua tau pab xob phom xam leb ua tau zoo na. Ces koj los pab xob phom xam leb ib teg nyob rau ntawm no, ces ib teg nyob rau ntawm no, ib teg nyob rau ntawm no, ib teg nyob rau hauv no. Ces koj txoj kab tes nim no lub siab, txoj kab tes lub hlwb nyob rau ntawm no los rau ntawm no, ces tseem muaj qhov ntshis kiag no thiab na. Qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg uas zoo li no, ces muaj txoj liab liab no ke zoo no, tseem muaj qhov ntshis kiag li no thiab. Kev tsis tshua ncaj los keeb kaj siab na. Qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj kev xav ntau, tab sis koj yog ib tug neeg uas muaj kev txawj ntse thiab na. Muaj kev xav ntau tab sis yeej muaj kev txawj ntse thiab muaj kev paub tab, yeej xav ntau, yeej xav tob, ua dab tsi los koj yeej xav txhij xav txhua. Muaj ob peb txoj kev xav rau koj los yog muaj, koj yuav ua ib yam twg los koj yeej xav pom hais tias yog hais tias ua qhov no tsis tau ne es yuav muaj vib thi twg los mus poob kas los yog yuav ua li cas na, koj yeej xav pom teeb meem ua ntej. Ces los saib txog koj txoj kab tes lub siab na. Raws li kuv twb tau hais lawm, koj txoj kab tes lub siab no no ces los txog qhov no xwb, tsis hais sab laug sab xis. Txog qhov no xwb ces koj yog ib tug neeg uas hais txog nyiaj ntau dua na, hais txog xev thaj kij ntau dua, kev hlub, kev hlub koj saib tom qab zog. Koj hais txog nyiaj txiag, kev khwv nyiaj khwv txiaj ntau dua xwb. Koj mas yog tias yam twg tsis tsim nyog muab koj thiaj muab, yam twg tsis tsim nyog pab koj thiaj pab xwb, koj tsis yog ib tug neeg uas yuav siab dawb siab zoo npaum li cas na. Koj kuj tsis yog tus neeg siab phem tab sis mas koj yeej yuav saib qhov tsim nyog xwb na. Muaj kev ntxhov siab ntxhov plawv nyob rau ntawm no thiab. Qhov no muaj tej qhov uas koj yuav tau uv uv nyob rau koj lub neej na. Cas koj yuav tau uv uv li, koj twb uv kawg nkaus los koj tseem tau uv thiab na. Qhov no kuv tsis paub tias teeb meem dab tsi tab sis mas koj yuav tau uv kawg nkaus li, koj xav tias cas chim siab ua luaj los koj yeej tseem tau uv li na. Txoj no na, npa nham nyob rau koj lub neej koj yeej paub zoo tias koj uv dab tsi na. Koj uv tas los uv thiab, xav hais tias chim chim siab muab hais kiag los kav liam thiab uv thiab na, koj yuav tau uv teeb meem. Li ntawd no koj kuj muaj cov kab teg uas nce nyob rau saum no thiab, hais txog kab tes khwv nyiaj khwv txiaj. Kab tes muaj suab muaj npe kuj nce nyob rau ntawm no. Ua li kuv hais ntawd koj ho muaj cov kab tes uas mus nraum dawm no lawm. Mus nraum dawm no lawm ces koj ua ntau yam tau los kuj muaj ntau yam poob thiab na. Qhov no mas koj twb cia cia siab los koj kuj tseem muaj ntau teg uas koj tsis tau raws kev cia siab na. Ho txoj no nkaus kab tes txij nkawm zoo li raws li kuv pom no, zoo nkaus nws los li no na. Kuj qhia tau hais tias, yog hais tias nyo nyo los li no, los ze ze li no no ces koj txoj kev txij nkawm muaj ntsis cov nyom na. Koj tus txij nkawm neb muaj ntsis cov nyom, muaj ntsis muaj teeb meem pes tsawg na. Yeej muaj ntsis muaj teeb meem tsawg hais txog txoj kev sib hlub na. Tshuav ib qho uas kuv tsis tau qhia nyob rau ntawm no, ces kuv muab maim ib xim xws li xim daj no. Koj txoj kab tes saib los lawm kuj muaj ib tug maim khu ua li peb hais nyob rau ntawm no thiab. Nyob rau ntawm no, nyob rau ntawm koj sab xib tes no, kuj yog ib tug neeg hais tias koj yog ib tug neeg uas koj txiav txim siab li cas koj kuj hais li ntawd, koj yog ib tug neeg uas koj no yeej hais lus tuaj nruab siab tiag tiag thiab na. Koj yog ib tug neeg uas muaj hmoo thiab, koj hais dab tsi los koj yeej hais tuaj nruab siab, koj ua dab tsi los koj yeej ua tuaj nruab siab, koj hais yog qhov tseeb lawm lwm tus los yeej yuav thiab na. Mas yog li kuv tsuas muab tham me ntsis me ntsis txog ntawm koj sab tes no xwb, es vam thiab cia siab hais tias qhov kuv tham tsis txog los koj ho zam txim pub rau kuv thiab. Tej qhov kuv ho tham tshaj lawm los koj ho zam txim thiab, vim tias tham raws li kev saib kab tes no xwb ces ua li hais ntawd, txhob muab thwm tag tag thiab. Tej qho hais tias tsis tshua zoo no los kuj zoo thiab, tej qho hais tias zoo dhau lawm lauj no los kuj txhob muab zoo siab dhau lawm thiab. Kev saib kab tes no ces tsuas yog saib raws li uas tam las los yog saib raws li ntawv sau tseg xwb, ces koj ho txhob xav li cas, tej qho ho saib tau tsis tshua raws siab los txhob xav li cas na. Yog li kuv tsuas muab tham lawm li no xwb, yog muaj lus dab tsi nug los mam li rov qab sib tiv toj sib nug dua na. Yog li no ua tsaug rau uas tus tswv kab tes no uas koj kuj siab loj siab zoo, koj kuj muab tso rau YouTube rau peb sawv daws tau saib nyob rau hauv YouTube no thiab. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, mam li sib ntsib dua.